Ce qui advient et ce qui n'advient pas. Dans la poussière de ce qui a été quand s'y colle non la farine, mais une épaisseur des jours que ni la pluie ni l'ombre ne savent déchiffrer, dans cette poussière-là, il survit à 2 pas de lui-même le village que surplombe la montagne. Loin, trop loin de lui, au centre d'une cuisine où depuis longtemps le blé a été remplacé par l'acier et l'acier par le souvenir, le repas qu'on prépare est le seul remède contre la perte de l'oubli. Il y a une fissure invisible dans le flanc de la montagne. Sur la colline d'en face, la ruine et le château lointain en connaissent l'histoire. Elles sont aussi au-dessus dans le ciel, la ruine et la fissure, et il y en a même dans le flanc de ta peau. On dirait un lac cicatrisé. On dirait que rien n'a été recousu après l'opération. Surpris par le jour qui ne se lève plus, la lune et le soleil, comme 2 vieux voleurs souterrains, ont rallumé la torche et se sont mis en route. Je suis sûr que qui de loin les aurait observés dans leur pauvre lueur aurait eu pitié d'eux. Ce qui est sûr dans tout cela, c'est que la nuit est tombée, et qu'une nuit qui tombe est quelque chose qui hurle, et que quand quelque chose hurle, les voleurs souterrains se servent de la torche qui allume misérablement le ventre des choses et fait éternuer les éléments. Ô hurlement des éléments qui éternuent, ô feu qui s'échappe du ventre des choses. Et vous, vieux voleurs, savez-vous maintenant à qui adresser vos excuses souterraines? Devant la grille du cimetière, comment ne pas me dire qu'il y a au moins une justice quand la terre est retournée? Ceux qui vivent resteront dehors cette fois, et à l'intérieur ce qui est mort. Visible enfin la frontière séparant les uns des autres. Une telle exclusion donne cependant presque envie de mourir. On offrirait sa mort pour franchir le seuil. On désirerait furieusement qu'un passeur légendaire nous escorte jusqu'à l'autre côté pour voir ce qui s'y oublie. Tu m'entends, j'en suis sûr, l'appeler, mais la grille ne s'ouvre pas. Est-il révolu le temps où pour un oui ou un non on entrait dans le pays de la mort? Est-ce dire que le retour est désormais impossible? Est-ce dire, dis-moi, que jamais plus tu ne reviendras? Αν το έγραφες αυτό πέρυσι τέτοια εποχή, τον ίδιο μήνα, την ίδια μέρα, την ίδια ώρα, θα έμοιαζε σαν μια του ποιητή χήμερα. Όμως η φαντασία σήμερα μπήκε απ' έξω, είναι ορατή. Είναι ένα κοκαλωμένο σώμα που στέκει μέσα στη σιωπής την παγωμένη μπόρα. Είναι απ' τα υλικά της πόλης φτιαγμένη, άκαμπτη, ακίνητη, φρικτά μουγκαμένη. Έγκλειστη εποχή. Πίσω στην άκρη της αυλής, μπροστά από τα χαμηλόκλαδα αϊθαλή, λιάζονται ολιμερείς κουνέλια. Στο χώμα, κάτω από τη φωσίθια αφημένα, σιωπηρά πουλιά κόβουνε βόλτες αφηρημένα. Ξυπνάω με τα μαλλιά μου κάθε πρωί προς μια κατεύθυνση διαφορετική. Εξαρτάται ίσως από τον ονείρον τον καιρό και του κορμιού τη μουσική. Σήμερα ξημέρωσαν σε κλίμακα B-flat, που σημαίνει χρειάζονται σαμπουάν. Θα ανοίξω τώρα πανιά στην πανιέρα με σκέψεις ούριες, να πλέω όλη μέρα. Η άδεια πόλη. Στον ποιητή
Ομέρο Αρίτσης. Εδώ ο άνεμος μπαινοβγαίνει βουβός στα ανοιγμένα στόματα των σπιτιών. Δεν έχει την αξιοπρέπεια εδώ ο θάνατος που είχε στο χωριό του Πέτρου Πάραμο. Δεν κάθεσαι ήσυχα με τους νεκρούς σου να κάνεις αναδρομή στο παρελθόν. Γιατί δεν υπάρχουν καν νεκροί εδώ. Μήτε το άσπρο άλογο χωρίς καβαλάρι τους δρόμους ξαφνικά θα διασχίσει. Το σηματόπλεγμα έναν γύρο το έχει φροντίσει. Ό,τι υπάρχει εδώ μαρτυρεί έναν βιασμό, το άδειο βλέμμα, η τσιμεντένια σιωπή του σώματος. Του κόσμου η αποστροφή προς στιγμή κι ύστερα η ενασχόληση η καθημερινή. Μήτε θεών, μήτε ανθρώπων οι νόμοι εδώ φαίνεται να έχουν πέρασει. Ανάβουν τα φώτα, αρχίζει ξανά η διασκέδαση και ο δράστης παραμένει ένδοξα ατιμόρυτος. Είπε ο Κάμινγκς και εγώ συνεχίζω. Καλή γλυκιά μου Ξανθιά, μετά από τόσα χρόνια και τα λοιπά, ο πόλεμος έχει τελειώσει φυσικά για μας. Έχουν αρχίσει όμως άλλοι, αλλού, μακριά και τα λοιπά. Δεν είμαι στα χαρακόμματα νέος και τρομαγμένος πια και τα λοιπά. Είμαι τώρα ταμπουρωμένος πίσω από χαρτιά. Τι φυλάω, καινούριο ίδιος σκοπιάς και τα λοιπά. Δεν έχω πάψει στη σκέψη μου να σε κοιτάω παρόλα αυτά. Τα μάτια σου τα στρογγυλά, αχ, νάτι, με διακόπτουν πάλι, μα μου ζητάν ακόμα κάτι και τα λοιπά. Καθώς έλεγα όμως, θα είναι τα κατατόπια της χαράς, στο ανένδυτό σου σώμα, ο τόπος, όπου θα φτάσω στο τέλος της ώρας, στο τέλος της δουλειάς, κατρακυλώντας σε νεότατο χρόνο και τα λοιπά, θα σε αγγίζω απαλά εκεί όπου τρέμεις, θα φεύγω μαζί σου όταν θα φεύγεις στα βαθιά και κατεβαίνοντας θα σου φιλώ το μέτωπο, τα χείλη, τον λαιμό και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. It was not me, but a phantom, whose oath, a variable star mouldering in the reliquary, is doubt. I have not unsealed love, its taproot, mouthing blackness, nor seized the fairer woman to purge from her song. This hell house of primogeniture, bookish and pale, quartering what is also its own and only rule, this fire, and the fire that comes from fire. Helen dispirited, camera-bound, Helen fetching the paper from the front lawn in her dressing gown a lot of the time, and knowing when the phone will ring seconds before by the click of its current. Demi-goddess, not woman, not God, disembodied like a bowl turned over and its loaf thumping out. Helen, queen of never mind the time, of you can't run on gin for all the everlasting, and such moths broiling airlessly in a sodium bulb. Smell of it on her front porch, lights on, home. Waking to a November morning, to pins running across a yardage of wool, or headaches, the circular world disfigured by food. Corn cobs in the sink gleam like teeth up her spine. Hurry up the bus goes, and its déshabillement goes, loaming on after it.
I do not insist that we retain the old names. I would know you ever light as the seed. Marketing the day-long détente for a sliver of profit does not appear to bother the kingdom of saints. Ascetics, her brothers, Spartans, whose only god is, insert here the death of 11 days. Wash the man by the road who turns and seeing or not seeing is soundless animal. Wash him, he is your brother. Enter his encampment of fuel-scarred fabrics and listen to his black pronouncements, void of exhaust. Scramble up the highway's escarpment, inviolate, good, wash him, or be without brothers. Helen denuded, Helen, a place of pallor where silk shrinks around her throat. Exits the office, mindless, purposeless walking into and out of, through and over, up and around, into and out of, hands waving mindless purpose, metal tint to everything, Stesichoros blinded for watching her cross the street, outside and into the car, horn blaring. U.S. national interests. Matters of vital interest to the United States to include national security, public safety, national economic security, the safe and reliable functioning of critical infrastructure, and the availability of key resources. PPD, Presidential Policy Directive 20, top secret. It has, of course, occurred to me that this conversation is being recorded. But what you say does not anyway belong to me. The 1913 Local Prosecutor Training Manual warns, no Jews, Negroes, Dagos, Mexicans, or a member of any minority race on a jury, no matter how rich or well educated. The 1986 manual warns against those with multiple gold chains or free thinkers. As a wheel on its axis turns, this book, unwitting to itself, around the idea of thee, Whitman. Helen of Sparta, of Troy, in Egypt, of no known address, of no known nationality, refugee of no known conflict, stateless, without property, disappearing under a veil of treason. Helen is instrumental. Laws permit me to refuse your advances, although I have eaten the salt from your table. As for your hospitality, I like it anywhere just fine, as long as I am coming or going. Helen is not all, but scattered like grain. Vituperate, ghost meaning, to greet herself, to make room for herself, at the table, to eat a meal of dry meat and vinegar. Helen is not vital. Blue moon, full sturgeon moon, full red moon, green corn moon, grain moon, dredged up at midnight over Delos, a colossus in pieces, wellspring of phaluses, glittering rock of the amphitheater, barium and silver, schist and marble. The Switzerland of prehistory, of the winding Cyclades, sacred site of unholy sale and savage trade, Las Vegas meets Versailles in the mouths of lions. Delos meaning visible, pulled like a sequined rug into an adjoining room by the arms of Poseidon so that Apollo could be born. His twin sister Artemis, an afterthought. Blotted out moon for the dark purpose of making bastards into gods, Delos like hot white phosphorus, so holy even invading armies asked to be blessed as they passed.
Arte poética. Una vaca pasta en nuestra memoria, la sangre escapa de las ubres, el paisaje es muerto de un disparo, la vaca insiste con su rutina, su cola espanta el aburrimiento, el paisaje resucita en cámara lenta, la vaca abandona el paisaje, continuamos escuchando los mugidos, nuestra memoria pasta ahora en esa inmensa soledad, el paisaje deja nuestra memoria, las palabras cambian de nombre, nos quedamos llorando sobre la página en blanco. La vaca pasta ahora en el vacío, las palabras están montadas sobre ella, el lenguaje se burla de nosotros. La portadora. Ella sacó a pasear las palabras y las palabras mordieron a los niños y los niños le contaron a sus padres y los padres cargaron sus pistolas y abrieron fuego sobre las palabras y las palabras gimieron, aullaron, lamieron lentamente sus ciegas heridas hasta que al fin cayeron de bruces sobre la tierra desangrada, y vino la muerte entonces, vestida con su mejor atuendo, y detúvose en la casa del poeta para llamarlo con gritos desesperados, y abrió la puerta el poeta sin sospechar de qué se trataba, y vio a la muerte colgada de su sombra y sollozando. Acompáñame, le dijo aquella, porque hoy estamos de duelo. ¿Y quién ha muerto?, preguntó el poeta. Pues tú, respondió la muerte, y le extendió los brazos para darle el pésame. Recuerdos del futuro. Mi hermana me despertó muy temprano esa mañana y me dijo, levántate, tienes que venir a ver esto, el mar se ha llenado de estrellas. Maravillado por aquella revelación, me vestí apresuradamente y pensé, si el mar se ha llenado de estrellas, yo debo tomar el primer avión y recoger todos los peces del cielo. La hija de Rimbaud. La niña del vestido abierto se levanta a la hora en que las palabras están de fiesta, porque ella misma es una fiesta cuando tiende sus muslos al sol y el viento la recorre con sus dedos infinitos. Un triciclo de cristal la espera junto a las flores del patio y un nido de mariposas ciegas se desnuda entre sus huesos de miel y en su lecho de plumas azules ella cuelga sus trenzas de trigo y cuenta sus abejas muertas hasta quedarse dormida, mientras la tarde la envuelve con sus labios amarillos. La niña del vestido abierto se despierta a la hora en que los relojes sueñan, porque ella misma es un sueño cuando abre su vestido y los gorriones se amontonan locos de amor sobre sus pechos de papel.